Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Siya ni Mr. Lonely. Ti pagayam yo apatinayon amalmalday. Ngem amok. Saan lang asyak ti kastoy. Tunggal maysa. Dumteng kenkwana ti panagliday. Nagduduma apas pasamak. Nagduduma apakay gapwan. Ngem mamatiak, nga itilit ang niliday, at damat masirmata aragsak. Nang runa no at dagundaway amang yebkas itiliday, amang salsalukob kanka. Awisen kayo marod ang makipaset iti daytoy a programa. Tapno ingkay yebkas ti an-anak akanyo. Ket agbalinda nga ulidan, kadag iti dumdumngeg iti tangatang. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita ket impatunod. Ti pagayam nagpailingad itinagan a Romy, adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Awagan naklatan itinagan a Romy. Asidag lang dito lugar mi tinaipatakderan ti adu a video kyan. Ididamo, jak kaya ti sumra kadagitoy a video kyan, ta sa anak met anaasem nga aginom. Ngam itinaminsan nga aldaw, inawis nak ni insan ko amapan ag video kay. Dito'y anam-amok ni Hilda. Bueno papagayam, intay denggan ti panakaidrama ti pakasaritaan ni Romy. Dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Anyang iti aramidan ta dito'y insan? Sikamat. Agad siya. Anya ti kahit mga inuman? Soft drink latan? Anya? Ay, hindi na kuman pagkatawain na kasta, Romy. Agbartag tayo ta. Adabay trabaho inton bigat. Kanuray si ka. Adamat trabaho inton bigat. Relax. Madanagan ka una. Sakto pa yung ada pamilya na. Tsak madanagan. Apay ngamin aya nga inawis nak dito Nagapa kami nga rod ko ni Mrs. Kahit naman tag-relax. Makamuditan noong tan na. Nagadua talaga tinagpipintas a babae dito ya. Itay pagat kita ang delong hair. Kursunada man niya. Ay, saan mata? Si kakit di mat. Oo. Kita-kita amat niya. Agoray ka tayo ba? Ay, saan insan? Aginom talangan. Kat agawid tan. Miss! Atay tan. Si Candy makamukin ko na. Ha? Hilda tinagan ko manong. Si Kanay? Awagan naklatan iti Romy, ading. Ayan nga yung insan ko. Rimwardan ay iti ka-table na itay. Di mo gayam na si Putan. Anya? Pinanawan ako ni insan ko? Kanayan ko makita dito yung insan mo. Kasta ka di? Si Kang, itaka lang ang makita dito yan. Inawis nakmat ngamin ni insan ko. Kunanamapan kami lang ag merienda. Ngam, imay kami matan dito Nagapada ka nung amin kinibakit na. Amangan mo't no apaan na kanibakit mo, numaamuan na nga imay ka dito Single akpay. Kasta? Kunak na dan asawa. Awan ti agungat na umayak dito Ngam, jak namin na asam iti kastoy a pagliwliwaan. Bisyak namin iti trabaho. Jack man mo, nang panag ko na, nasimpot ka tao. Nalagaan tirik na ka, manong Romy. Kasta ka di, Hilda? Pasensya kan, insan ha? Narabiang tao na yun. Parbangonan. Ungtan na kamanin at talaga ni misis mo. Sana balit ha? Nairuwamak ang kankwana. Nagawid ta nga rodan. Kamusta nga jay ka-table mo? Nalayan ka nga pilihan nga, insan. Napintas jay pinilim kay.
Ni Hilda? Oh, gas. Amon pa yung tinagan na. Insan, Ah, agsubli akto manan ijay. Gapukan kwa na. anya? Nalab at first sight akan kwa na. Di ka man, insan. Pudno ti bagbagak insan. Naidumduma talaga ti pintas na. Talagang in love ka na. So agsubli akto ijay. Armak ton insan. Hilda, agpautang ka man? Galantin sa yung customer mo, idirabi eh. Anya galante, saan to pa'y anag-order iti adu? Nagbayag kayo ang nagsarsarita. Manong tintirnakan ka. Awan. Pinanawam ko man ah. Katno nagado ti babak nang a customer, idirabi eh. Mabainak mo't nasaya at mo't atao ni Manong Romy. Nagado ti nagistoryaan mi. Ay na, kasano kang agbiag no kasta? Hilda, kwarta ti kasapulan tayo. Isong aramidan tayo dahito a klase ti trabaho. Saan maasayangan ti oras kan panawan mo kadag iti kuripot, alalaki? Jimmy, damagak man laeng kan kabarok. No apay anarabyan kayo anagawid kin ni Romy idirabi. Ni antimat. Damagan na pa lang. Napanan nyo aya. Napan kami nag-video okay ka ni Insan Romy, ante. Naawis mo ni insan mo dita. Uy, ante. Kahit atanam mo na ija na pintas sa babae. Ah, ante, apay akas na interaction mo. Saan ka kayat mo na mga sawa ni Romy? Wan, gamjak kayat ang mga sawa iti hostes. Desente ti pamilya mi. Mga sawa kit din iti kasta a klase ti babae. Intan insan, nakarubuata kon. Ay Romy, adaman-damagakan ka. Nanang, agap apura kami. Apay, pudno aya nga dakayan ayat mo a pok-pok. Anya? Ante, saan na akaayan ayat? Naamam mo na lang. Isumot lang ti papanan na dayta. Romy, itapay lang. Ibagbagakon kan ka. Saan mi akayat a hostes ti asawaam? Sikantumot nga mininsan. Ah, Tilay bagbagam kini nanang. Ne. Amumatan na saan ang makawawat na ito. Siyak ti saan ang makawawat? Ibagbagak lang kan ka ti rumbang, Romy. Mabiit lang. Ada ka din, Hilda? Si ka di customer na? Saan ka di? Owen, isak ni Romy. Umay ko kumasarong karan ni Hilda. Hilda! Ada sa nga ilim! Umay ka ditoy! Kasano ana amon ti boarding house mi? Nagdamdamag ak. Mas daawak man kan ka. Apay nga may ka ditoy. Umay ka pa siya rin ay. Gagangay iti may sabaro. No kayat na ti agaram iti balasang. Anya? Iti damo pa lang pan nakakitakan ka. Saan ka na nalipatan? Sikat ti ka na pampanunutak. Ha? Agayatak kan ka, Hilda. Ay ayatan ka. mga sawa mo't gaya mo ni Romy. Jak kayat ti makibiyang dita. Tajak kayat di asawaon na. Ne, saan ka di akayat mo na mga sawa ni Romy? Talumaklakayan. Una, ngam saan ko akayat dayjay a babae. Kaputag trabaho lang ije video kyang. Anya? Hostes di asawaon na. Ay saus, anyamatan ni Romy. Saan la ka din anak kapili iti babae nga asawaan na? Isa makamuda. Saan ko ida akayat abiyangan? Uy, kablawan ka. Nakapagkalay sa kayo na. Agyaman nak, friend. Nagyaman kami kan ka ay. Sapay ko mahatag na nayon ti ragsakyo. Kaasimot ni nanang mo ngagmaymay sa iji balayuhan. Uwan nga rod. Angam, anya nga rod. Agungat mat na mapantag pa sar ija enda. Siyak laang ti kagura na.
Iso nga uray si kanti mapan agpasyar. Maawatak. Kat mangnamnamaak amay sa nga aldaw, maawat naktumot laeng. Pasensya ka na, sweetheart. Siya kung tiyagkid-kid daw iti dispenser iti kastoy atrato ni nanang ko ken ka. Si Kamat. Agbalbaliw tumot laeng ni nanang. Ayan dagiti apo ko. Ipaidam yun samot ida. Ni nanang met. Apay ko mga ipaidam mi ida ken kangay. Adang amin klase da. Iso asaan mi ida ama ipasyar ditoy. Amok alaplapdan na kayo dayjay ahilda nga umay dito'y balay. Sana pud no dayta nanang. Kasanong umay da kapasyaren ditoy. Ket tunggal umay kami. Agunget kayo na makita yun ni Hilda. Ay talaga, Jack maawat dayjay a babae. Ohan, dahito iti balon mo iti trabaho Kan di pagsukatam no aglingat ka. Saan mo abaybayan ang mabasaka iti lingat? Wen ka di. Anya katoy bakit ko na ya. Kering launay. Jack kaya't ngagsakit ka. Kasano kaming kadagiti anak tanog sakit ka. Mabit lang ha. Ha? Umawawag ni manang ko. Hello manang? Anya? Na ospital ni nanang? Ha? Sa dino nga ospital? O sige. Mapan kami adago si Jay. Uwan manang. Bye. Anya tinapasamak? Intaray da kano ni nanang di ospital. Ha? Apay ka no? Jay sigud a sakit na. Simrumanan. Mapantaro din. Sa dino ka nga ospital tinaka-confinan na. Lima dagiti anak ko. Ngamawan pa'y uray may sa kadakwa dati makaiturad ngagbantay kanya. Kasanaw ket addamet ten bukod da a pamilya. Umdas ka di day taarason. Anya ti serbina nakadado ti anak ko. No baybay andak matiti day ti apa nagsakit ko. Ay, awan la ko matisak-sakit. Uray siya kung timang bantay ka. Asino tinang itulod iti prutas dito ospital. Imay itay darumi ken Hilda. Hintugot na dayta. Nakaturog ka ngamin itay. Kahit nin sa Hilda ti agbantay ken ka dito ospital. Nanang, naskan amangan kayo. Tapno maimbagan kayo adagos. Ibatim laang dita. Tasya kung ti makaamu amangan. Kabailan nyo ayat bumangon adakda kayo. Kabailak. Tulungan kayo, nanang. Diyak kasapulan ti tulong mo. Nanang, adu ti agas anaskan atumarin nyo. Makaamu aktulatan ngagtumar. Awan ti makasango nga umay mangbantay kada kayo dito ospital. Iso nga agin nanos tayo kuma. Anya. An-ano sandak Saan kayo abaybayan? No kagurgura dak, tanagtrabaho ak idi iti video ok yan. Inayat ko mat ni Romy iti napudno, kat naragsak kami nanang. Iso akid dawag kada kayo, nga awatan dak kuman kas manugang nyo. Kababain unay kan ka, sweetheart. As-asikasun dagiti anak ta. Kalpasan na. Bantayan pa'y ni nanang di ospital. Si Kamat, anya ko mati kababain dita. Kat, kumusta nga ni nanang? Amangan mat no kusulapan na kalata. Idi damo, uskusilapan nak Ipadlaw na adinak kayat. Di na kayat asyak timang bantay kan kwa na. Ngam, idi kwan, mayat matan. Nasayat nga rad mo kasta. Saan mat nga agnanayon aguraan na ka ni nanang kat? Anya nga iti ko na ti doktor. Mabalin ko kanun ti rumwar. Ngamnas kan nga umayak ag follow-up check-up. Itong palaman, anya ti imbagakan ka ti doktor. Pampanunutag nga rod no asino ti kadwak ijay balay no agawid ak. Apay-pay lang amin nga agawid ka ijay balayaw. Makipagnaid ka na ijay balay darume. Anya? Naimbag ijay, ta sigurado asaan da ka abaybayan. Naasikaso ngamin ni Hilda. Saan ka di akabaabain at ituyak balay yung agyan, Rome?
Apay ko mangagbain kayo, nanang. Dito'y kayo, aging kayo ti kay kayatyo. Anya laangan nga iti maibaga ni Hilda. Awan problema kan kuana, nanang. Naanos kan man nakawat ni Hilda. Naasikaso pa ya. Kasta aya. Iso may bagak aswerte akan kuana, nanang. Kuna ti doktor, less fat kan less salt kan no ti diet yo. Iso nga isagsaganaan kayo iti special akan ninyo, nanang. Nagsaya atin no kasta, Hilda. Kasapulan nyo kano pa iti regular exercise. Iso akaduan kayong tong ag-walking di tarwar. Tapno uray siyak, makipag-walking akmutan kada kayo. Ay na, agyaman akanak ko, ta concern ka kanyak. Siyempre mo't ananang. Ay, ni, oras gaya man, tapno agtumar kayo ti agasyo. Mabitlaang, tain nakalaan dagi ti agasyo. Ay na, agyaman ak unay, Hilda. Nakasaysaya at kagayam amanugang anak ko. Awan makunak iti kalidad ni Hilda nga asawa, Mr. Lonely. Kataging ga ita, asa nga pulon atawan nga agasawa kami, saan lata nagbaliw ni Hilda. Naragsakak, gapo ta iso tinaasawa. Alakastan, katagyaman ak iting kay panangidrama, dito'y pakasaritaak. To'y pagayam mo, Romy. Agyaman kami matpagayam a Romy, iting ka panangipatulod, iti pakasaritaam. Talaga nagasat ka, ket dayawan ka, gapo ta nailaban mo, ti ayan ayat yo, iti asawam. Sapay la ko mga rod, tagtultuloy ti kinaragsak yo, asa nga pamilya. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagayam nagpailinged itinagan a Romy, adinan inlanad, ti address na. Tampok dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Inyurnos kininsurat para iti radyo ni Elena Nudo. Kiniti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.